wane feedback ingo ngeko majiko kutoka ake na kio kero kene lakini rende tora okay hello twarusi video no te wete bya bono ningo wete bya bono ntebeli ngama nto baitunga nkike kegenderete gabo aiganya mira ego tumira ni torro abantu barigeretiange emeronge tano nomo nkike mo abantu bari baswire mbere bona gabatamanyiti nkike mo karabo ego tokugambira mangana y'ikisemi aserira bari abusi anene mono ngakisemi kiusekanete namangana ICT ne computer turo tunabona etokugamba bona igasembe okorumumbu bakaiga akini abantu mbaro mahete bona bakare igariri sabume biasa koro ku masosa seria monseito ndachiko bateya mangana yo bakuminga nekininki bona tote tokwana nganchiraki ICT era akonye kisemi kikina aserira bari abusi lakini rende umukutano yito togendere tiusiyo kanogendere Cairo abantu ba Egypt na barumkwambira baramanganaya abantu bare Nepal twakone na abantu bare Nepal abantu bare nende group endera abu Austria twakone na barabona iga so iyo yarenge engabuna event yere global akira togendere Kenya na bande mbagendere elsewhere nganga kichifeni kirakine wetera samangana ICT igo ekyombe kino nagiye gorogwa ekiombe koro ku complete Kenya ingi getenete kenene iga na ndingo oko sponsor go se ingo ko sponsor elinde kiagenda because negure wate birenga ngegenda to chinse mochine complete Kenya yenine ti computer literacy ile dieteri comp na lit likaba complete alafu rende go tota era Kenya nikie kwa tawa ya complete Kenya inaro agendo nga completekenya.org ngabuga ngalinde go Kenya ile ni complete igo chukaba completed igo magana mareke kima Eric kwa nere mbuya mono igo twatigira songonte bya amangana mayigoro ya complete Kenya kero kende ngora buga ngana kero ngorigereria Kenya ile ni complete moja kwenye kura lakini watu tabinga computer literacy ngora nga completekenya.org mono tumanyanga mangenga nkieke mogo kora specifically ase kwenda kwa manyo ya mkutano tuwata iganye mira alafu manyo watebinga ki complete Kenya ya chagete okay nendo tuwata igoro ya gusi na Kenya na Africa actually mkutano tuwata specifically no lewo kwa mangana ya kisemi anene mono ngaki ICT go samangana ya computer na technology ra kwa nyego kini kisemi ase bituno leto ya gusi na ase kinde kire bisabu akarokenda ase technology taraika korende umukutano na bora rekana ko monene nga maybe na wote nemeire korwa sana nene lakini ya umukutano yo ne county government yenyamira twachi peto kwa sabato kwa batelinga ntoga ni tipo umera na nabande bari babwata umoyo gw'ikifendo kwana mangana bunaya baganja tikatwari kese moi karanse tobageri amachi monye ine mukwanira mangana yo na katiene munga kona mangana ra konye sete usi kona kieto aratuma ne taigari aro tuwata abantu wetani merongo etano no mwega tukwana mangana yi seni ase eso telia gadi ngenyemera kero kende no nyale go toereranga gati y'abantu barachirororo mbarabia ba mubwate minister mubwato mugafana mubwate umuseneta gose mbantu gabe kibekiro we aserero mugavana tayi kigoikana ne museneta tati kira kininto abwate baria ba ku representative saba ministry ya education na ICT amo nabarai bande wabwate mu county director kwa sekiombe ko World Division ndobwate na inde abarai bande ko sekiombe ko kwa Orabi Youth Network ndobwate ne lecturer ko se University ya Jikwat na Kisii University campus Elgon View College amona bande baikira nase ncho kwa namana yitsemi kwa sinse mbali mbali
Mbiya mono igo ekirenga kina shiri tukolia rero okumira na kwino bene ningi kuligia inga nkiga kwera tikara kina kiriro ya usi na ndi ni kira korwe eri ndo kini kifanye hicho ewa mbuya bono igo wikira mono iga ngange muri guchokoro mukutana bono gushi murachaka twagendre irendo cyo bona iga abantu irangire baikaranchire baragire bare lunch bona ndio twata kana inde isindi cya mugato asoga ni gotwara presentation kwa team mbalimbali goro ya topic mbalimbali kilitwaga ni tukwana wikira mono iga chimwara kwanire nkimwaro ri mucho okore inde gushiye timu kigoro ejento twakwa na kemo narora kiarenge kenene mono ntiringa Nyamira county ngima imagine muna twakwa na ya Corina ebwa ati ndegoro kwa public library okay ndio kumi mono nge county ngima Nyamira tebwa ati library ya abantu bakoenda basoma de ba research ikabona nge kale kiarero ya Asia kwa kauli moja nge library neta kire Nyamira aso bwango mono ikabona twaekenga otuti ko report ye toyorugo cyase aba libatenerete ko cyase county ko cyase national government n'abandi rutabasani bari baranje go supporting a library tigetoke na nino mono tari library ya busayora kini digital library asa abantu baranyare wikera ebintu bikoro kwa digital content abantu baranyare basome bitabu as the e-platform usase computer ayo na amangana maya kigima na inde na nalioranga nitomanye emaragwa bayabone kerere jinshebe chimutarachi entarachi kugutige linde kero kenonge monto mababera munerabo kero kende endo ndaga nikomanya abategereri ba abagusi global radio nkeringa intwe kero kende no mochakano nendo toye kiombeke ko complete Kenya nkeringa kiombeke gya yetwe na bamuraba sae konye bakire school basomire kero kende banyorere degree o se diploma barigeringa magana kiara se gusi yaito kero kende atara ikirana kutaganya barayi bakore gutena bana siasa gutaba chumbe tukanyora nyege ndeke mukero kiganirwa korwa no gukinya mangana a technology ase gusiye kwa gusiye nyinde yere bisabu n'abantu beri sabu kero kende mbara kora mangana ya technology kagera tokaumera na togachaka umuroberi wanga bunoyo ngani tutora nyare ko kora into ase kiriye ke tora nyare ko kora akitore ndere to kora bono kunyora amonto toma data ya computer yamo seibera nya gukonyara twaganda twigore center kero kende ase chiro twatrenya abantu mangana each computer na kero kende twaba platform yo access internet banyara ukwana na kero kende ko communicate with ase school yo soma kero kende online ebintu ngabone ibigontu egange itenene ne yo kinya mangana technology ase tuno bya usi na igo okugani weito konene pibono iga mitorina nyonde na ro totegerete bona iga iwete na mere na baragani otwatesia nabo ngane tiemo arigani andemo moyonga onye naro ganetiara atwatesia temireme ya to computer ne beyemo baibere nabo tiwete ngato mwarigani erinde akusupport yasega to karambia mono sana mbuya mono kigima onde na ndo ko na ndingira na shore abshinginjo abantu mbategerete na bora igwe kwende enchira bako iraneliyo yo mababiriga elinde tomana kurworo onde na rabuna ndo range nkwanere ngana limo era ntebya biri no aiga asende nimba to kwa SEO gotomo tenemeri oborabu youth network abaramba bwate merememi ya sana bakora igo twabwatiranira mo nabarabo ase asogo obokwarega ya mease bituno bya usi pero tiene na bara kumanya manganande nga ninkitega ndreta bone gase ase bituno bya usi mbuya mono kigima hello bano ntirina oya kuro ko Antonio Vera tisiyo burabu network community
Anthony Nyabera, you are my friend on Facebook. Ngora kwana tole. Anthony Nyabera no uri mumanye kanete. Odio basomba ira bantu kuja America ukugakiro mwaka na abantu 37 igoro igire nikati. Bueno, le go jamuko baita. Ayo robia. Amangana nara. Ndio tukwate CPO ekwate vyombe 256 igokora amangana yoboremi Kisemi amangana LC na ndende ntoka ndetune training kinyinge tunabona abaminto ba complete Kenya bagwaterana na itu tukarosho moroberio buno ikirega ekiombe kia borabu youth network ninki mo kara most of the time ekiombe kia borabu youth network ne kiombe kia basae abake bara se kiombe ko PS youth kan asomoroberio boba ori orenge boba ma campaign ke kwate biombe 256 ase biombe bio tukwate opokario bokoboke gobotugi gose okoremi nduwate merogeri ya Kisemi tunabona nduwate merogeri oyo we computer literacy whereby going to implement everyone to have a computer ICT center and already to run your computer link ichiwono twanyolire center ya moya Kijauri ya Nyansiongo center yende ya Mekene ward ne center yende kwa Imanga kwa Esoko kero kendo yo minto taraendaro yo minto Anthony chikombire jimwanyolire ngai mwanyora kurwa chikombike twanyora kurwa sabantu bali bakwerwa traba iguru morogorito ositwa twalire ward level meeting omuntu werwa twachikombike isato twachikombike inye rinda basaye baito bali bakole kiskuru bose bali isko taranda skuru chinde panya arrange yo konya kumanya mangana computer na mangana financial management mbuye ke kero kenda banta bako bale chinse mo chisi kugoze mo bale chinse mecho mete kwara konjira banta bange usara ora nyombra bako give back gose bangao abana abantu bande bachagete cyber cafe bantu bale bachagete cyber cafe internet ga risabu banyora ngati kinde mbali konyora bantu asenje bantu bataramanya mangana computer mono bagate computer nyumba wana abamo babona bo batire computer tegori chase center chiwodi chipe chongs pichagora ku ila abantu baito bo sibanya ko nyoro ogosenero ya mangana ICT bona irenga mwego ire chiro operational bona yechi computer ekuchakre wiki ende yechi computer twanyote chiri kumnaisa echi tura igore tura chikolonzi na abaminto ba complete Kenya elichi center chinyara ko igokuru mbuye mono ni boli linde ingo abwasu mwanyolire na kyawakanerwa ndio toko ekaruto inyorire center toko ligigori nyumba twakana alafu ekaruto anyorire abanafunzi bali bagocha twakwatira ne college chinde na MTI na KIM na abanafunzi wetu university elinde bakane kuwange kikere so nili chiringeche ya mwana 500 pero basome bakolire elinde banyora certificate chabo kurwa college icho. Okay, igo kero kende chi university ego se chi school e chi chwatranete na chi ko somnya na ko ba chi certificate chiabo. Na chi ko somnya na ko ba chi certificate chiabo. Mbuye mona ono tira na somoro weli to koli alero. Ekerenga keno ekenene buna aborabu kanso yaba sae asomoro weli yo ninki oyo weli to koli alero. Bano ntire tarokolgeria mangana research ya CCK yokolgeria ngabanya mirengi nabantu 2% boka no pamanyeka mangana ICT na into kuna bagusi no bosoku kororanga ya mire kero toka ngewate 2% tokarrambe ya tunyare ko watera na bataya minto tunyare ko ira amangana ya se kireke jiji abana bali bakote diskuru banyare ko mangana computer baganyere tsagotia nande banyaya bakomwa mangana agrobusiness banyaya bakomwa mangana financial management akosi endera mokonye elinde kaganye te maybe kwande university konyore degree o diploma
Bono ase amatukabwango iga mbuyana gochingo boli ashingira yote neta bashaye kuruburabu kwerulire serikali netagete koleta umuroberi olia o laptop no nyorate netake nekagere ko yoreta abana bake bachigo chaka gosoma manganaye okolenginga bono amasoma ya nachikokonya abashaye baito banyamira mono ashe competition yere wansira abana bake rashiyemo. Bueno, ntire tero kuligereria umuroberi kweke laptop basi school cheto. Ese kuligereria sengerende abarimu boka bari bara school tari mo soma ngita mangana computer. Igona gore terape kerengo teringa CCK ya kodro gutukizwa korokinga abantu 2% boka no bomanyita mangano ubumanyi which computer. Nande bono umuntu gochoromia mwarimu mwenye tamanyite mangana computer pakatora achaka computer abanyene abarimu abo banya walali baga ajeto para tukwira IT centers into world level anyare ko kumanya ubumanyi obo manage computer jingitocha kwanyara basomi mwana moke na eno watu ubumanyi wisaji igeganga yeno litukulia kumerana no komenta mangana ichinguru na kwene kinga abantu bangere gosoma mangana computer na beli kikegima kubwa mono achinsha mochi nyamira abantu babebunya nke do mubwate dateline mobegetenga weka chinga kiechi onyorenga atwaegeria abantu banganika gosetu akolire gento gete orende kona iga asikiombea complete Kenya tarakene yo barega sioka ya beni yo Kenya abana funzi 100 na ande ba graduate kurwa sense moya Kisani na alisima wana tega ngayeto ya borabu ndio wate ega ngena nenga ndio ali getinga pesa kwa nyora kisenta jo pikira ase ward kire center ya andikisha abana funzi bali ba college skuru na bali bande bali skuru taranya la sabucha kunyare utwara kisession isato ase litiko ibonye ko utwara computer ikiatororo abantu bo bitwatenye tage bitkera muti enyo oyo chikwaerno yonde onyo twa train abantu na mbiri aina marora mayoyo minto na nikene ngerora ngani abantu baito bamanye chinga ge chemo no marawama umuroberi wo oborabo youth network community ne wateri ndenge kurigerega watengera ya moyo gotegeta basaye banyare kanyore ndere yo wetenera ande ntwate umuroberi ndoko rukunga we okorigeria mangana afyeito. Okay, iga sekene ndagania abategereri ba global radio bamanye eringa usi neto international continue neto ganete nanda musio kaense ganete ekogera tukulanyanga sekretari ponye chando era sekretari yukate konyara I believe in teamwork. Kinge netenga toko watera na internaya na botoko nyara gukora kiritola nyara gukora na kebegeke abako nyara twakonyire mbuya mano kema wono tango igora ira na shembyo wate igora ira na shembyo nde ngona kia abantu bago tebenshebe umusongo tigango chakira umusongo bwa wikire buya wakiro mali no nyigwete very clear na bageni bali ngo bwate te very loud and clear kurulare no tikawaina ni gona abeke mitambe minia system mona ngo bakwane na bageni wa minto igona abeke mitambe minya bono ni mai tinga system ni gere very clear bwakira abageni ebisora abamure bisora abaraibe bisora nya orabu nyamira buyamore nyamire buyamono oyo no musongo korugano di Carolina ndiko nago kira semero biri mubwate abantu baromete basomete bari megabu amaninko mabwati kira mongo etegete badijo bwabongo asenye tije ni bono kiabono tije mi kiabono kiabere ngane kerege ndore computer ninga nare ko babori nkwane yamonga kusiya isobo sekenya ya iso amangana abeire amange ebinte binge byakire irima ebintu bingobo maene bwaborire egento takiaborwa unabona ntu anserwa ntwate unga laptop cyabana ngo dekire nimwe business scam abantu abangi abadate gukora irinde banyore no energy commission kurwa se abantu bari bako baoneri ndoje numwansire bwango bunabasaye moto kwanyera abana bari unago abo basomete computer mo bali basomete chikuru bakangwa bari gosemba banyore kantu ke bakonye ige mu bwate bune workshop muko ba trainery
naende ngwakana bali kibesa ile nga bagwakana gosaira ine naende moto ene keringa n'abantu bekerena nane n'abantu bo mahene gosini goto emokonyaro gosini misada mura nyaro gosingo konyu konde erine mwakumbuka ukime guko yeno mwatu abantu babo turunka na kukigabu akiyere bo nobo uneru bwa kire kenye obonge asiki asaba kubu hawo n'abantu abakabona na inumo chama bakubu asaba kubu hawo from top of the government ntaba kikaje kire muri kire kubu everywhere abantu batakire binto abantu buliyeni wabere misada ke gocha babeke mebuko inuna kimurato ane kenga mokonya abantu ababaito abasaye basomete bakono kosukitiro kirongi ngabo bakunywa marwa otemo baruchi abo bakonye komo songo emo kwate muneni tuti to mama bete tamo kibesere ngaba gwakana nande inuingo kubakana. Okay, ai mano mbuya mano musongo tigango ngira na ensema ya usiyo mintana na mabori amakomo lakini tiganda makwenda mbere. Hello wasoire mbeo. Hello mbuya mono nago kire okwana no musongo okwanike gusi entonces que vos kana na ya tengo para eso y pero entonces se cae con esa aquí laptop hace school avanzó aquí ahora no varia tú sabes tú kana yo todo de viñoreme because me necesito cosa o chico de la clase 1 Oyo mintanto nyoko ranga chuwate na Owe Eric, sorry. Chuwate no ko ang network ya o yang ire ko nyegera kyake. No you wait on. Na kuiguru be to endere. Okay, bien, bueno, nataka ngira ndio yo minto ho lije swariga. Ina ikwe una bataya ba uti ko kitamo. Ninko wete tabio minto amute Skype I think nere kolete feedback na kyo ogoto iwera la kabiri. Bona Skype ya kialo ya mono. Okay, igon to kwane through Skype. Aya bueno, tigango ngende ashe nambe yende ngo korangelia nde through Skype eli nendolenga na kiamangana akoba ashensemeye ira togendere te kokonyore na very special way mbuya mono igo na kobe getera ili yende na go transfer bono togendero yo minto Eric bono igo oyo minto yo umosongo yo kwaneka gusiya ito abana taka mu manyinga serikali umuroberio ayekero kene na bora abo yo kisiasa na intwe ntori abana siasa turu bara bekara bata takara ta laptop school barabona banyana ni chikura barigere tie ntuntori gere chikura actually ntuto ta go ikera bali ba minto abana bakorere form 4 ba berire iskwe myake 5 otabwati any idea ngani kyata yata gukora lakini kada chire twa trainiri basic computer ngo ikere ngaki twareta higher learning institution cyakora career talk nabakonya umuntu onyori regenda abwende cyaka gukora sobugima bwaye na kero kende bugima botaro cyako wechoka kwanyara gwechokire na anene mondo tagete ko encourage e-learning abantu nabo bagosoma nonyenkoru korurisa bunga aria sochi kobeka percentage alirisa bu nabo monda ko genda ororo okune computer okwana ne lecturer yaye osoma erinde okwanyoro korira masomo yaye igonde motevinga ntuntoliwa abakora igotore abamuraberure kubwaterana nga tiga tokinie busiyaito ngoko bakana liboli linda bolia ngoko bakana naba bagocho ngwakana bale aba bagocha igotoa otokwanete ne college kiri toko partner na kiro kinga bakana akagolia gake kwa mfano nye computer packages chiwaka ne ruchiri wenya se college kero bagocha ro bagwaka ne 1000 yamo na ekibono chikogenda kya kero kende chikerania amatemu ali bagokora amone certificate iri bawo chikoewa intuwe kabona igonta yotwakana
onte otoka nendo yo mega siete gere voluntary as bon lakini omosongo nyakara nchiko koru kiende kekera to konye rito ko ende gas na re welcome abantu abange chinsha mochiria ekero mwalire ko batrain esate bwetie ne bakonya konyore emirimo na nkuba bakonya muri kubarige shyemirimo ya amasomo tokoba taligerere emirimo amasomo tokoba igarigerere tikoba basic skills kira bakonya asikeri bagokora onyekaro omuremi ngakiara atumia mangana ICT ko improve oburemi bwaye kero kyano ne kinyanya koni ngakiara market nyanya cyaye online ngakiara communicate na bali akone likinyanya na kibara muakane kero kende gota wetani ko muakana cash twamokonya ngakia aranyare ku improve onyene biashara byaye nyeno muntu obate duka ngakia ko manage stock yaye otumia ICT kero kende program kyaganeti ase oko manage stock yaye ne duka yaye na ko communicate na customers unabona nagende kinyozi juzi ganga gingirwa alafu bagansaba enamba ya nesimu ngaba and then since then ba communicate na inche wetera SMS banga kerambya mono banga chipoint karona gingirwe kinyonzi ekyo bona bana bamuraba ke babwate kinyonzi lakini bagotumia ICT ko market kinyonzi kyabo bako chipoint ngekaro kwa ingirwa ororo bako mentera chipoint ngego chipoint chigo ikakero kende 50 bako ingira bosa bono gonyara kwa igure buya kwagendere kwagenda se kinyonzi eki kinde kitoko liya igontori etinga abanyore gas toko bachi skill kira bakonya sikeri bakora mbuya mono kero kende timaitiko se chibe se chigo chuchira konga chinsha mochito buna wana achikongete nsingima kero kende timaitiko se no already usia sirini akalyo ya sinini okay mbuya mono bono chibe songo chichiri chia kongera abantu baito ase uchumi ya kira sama tukaya mangana na makonkegima abantu barora tabieli weyamo elinde chibakongere barabuna kimucho mwabakora mbare mo konya wakanira bono ekero mbarororo for example tali bali kyakongere boka kero twanyore ngumuntu narororo ore muntu muhimu ase community kwa mfano useno mulisha byekanisa gosomuntu ore disabled yani oyo bwato bore magete oyo nabotoko ligichinchera twamuhakanira nabotora kwane ntukwana nonye nonde goseno nye morayi onde ncherende yonse eragere nabotora akore kirito kwa bako muntu yasome mbuya mono bwatango igongire na inde enkwane inde liboli tangana usilia omwacho matege nigo ene tego tegera aba gusi global radio na nigo nango tenga nigo tore chinsha mochiri chenya mira chinga ke chabono mabye usabona mara wama nigo to kwane ra igo ya event yero au komera na koro konene kigma ento tage tiko batige linde bagende ya sincho wairanire 24-hour education hackathon Kenya edition ali to goria lero chingongo chiria chia nyamira gochakera chinsha ibere chemambya umoroberio o gachagete goika ando chibangonte up to 6 mangana mbuyare ashiga to the UTC plus 3 igobono nganga bare kuira na somo kutano nyangenya umanga wa kirebia moralia wa kire dendo ni abuna aro joji nyomba chiko yindo chomolero to wikere tio maneno ko bwerere ha mbuyande kabisa ndo chingambu kieto bya bono abantu baito kwegure kurujinja mojiri cyanya mira mangana buna by the way mbara manyanga ntu akora mangana gito kujari I think mbamanye taso incho midanto ento de na Facebook chinga gichonsi mangana mbya kema nna kikwale ko taso mangana akwegure chinsha mochenya mira. I'm impressed with what these guys are doing. Kwa nyore kindaire onde tawa tenga aswa kwa nengia I am in touch with Stephen and Eric. They got partner there at par with what we're doing from this end. And from a distance, they look like guys we might be willing to work with. Kenya, I hope we will meet. We will see how we will be able to work together. But at primary, I want to they might not be able to get the pay now, but the great pay is waiting for them. Sama tukaranche. Moralia,
kwa muraba higa na bango gati sana injo no muntu ande ni metana na bantu minta bangi sana mpaka okiri tika bamanyinga gasba kora is not going down unnoticed bantu mbarigati na ande nyasa na ja kuna bantu nyolenga baba konyir. So we wish them well. Buya mono kero kende otararu ebe onyangenya nsinge to kikwale ko bachinga kiche kero bagenda etono ko umera no ko konene ne ko batevi ne kero banda to ko living teviga. There are 3 kinds of people wa komera na baragu ambe ya komera na bale na bantu bako kunga their friends komera na bale with their enemies na komera na bale with their opponents. Abantu abo na baba waso ko bale down. Se onyo wako wasekereri wabale ti sabantu mure baza ko bate vinga mindo ki mo kala ya mutai wakan mbaba so discouraged. Let them stay focused on what they are doing. Now at the end of the day, this is the power ya focused mind ko ya baike ase awangi to weka ngomba basa ko discouraged wala mo so frustrated wala sama ngana iba para amangana mayari ewanya walisi tukuro storenga baendere mutu mbuye mono ke ma nyange nya umanga kuru sechi insha mo chia denton musongo na kama kwa bate ya mana inde na go shikire na ikwale go te bantara ira na sababu igona ale go te aba amangwana aba baby story aba sai tora kwa iro ko na gure mbia mona so ko ngasa maswa yo erusia ba mura isukai ba andi ba ko ba chombe ni singo kuna go chakia bana babandi ko kitabu yaba munafika buna banyaruka na barabu mo bapiga ko ne mo baba bagira ni andi ne to kani na bayana na batra ne to kwa mama mu kana kwa akete ngabwa ni gabwa kuna kuchimpa mo ni busa yo soro sento konyo mo te ko konyo nde na ra ina ko kwano musongo pia baro choke tonga musongo ko no tikauraina shande sana kwanza yabuna bugo era ngali na burabu ayoro muntu weri akambo linko enda randa ingo mararia bwate mboli etori timanya ngane ya musongo ngolia ya ndo bakonywe asante sana yo minto kimori na kikwale ko kwegura anto baito bona bakwana kuri uchimse mechi reaction yaone ere na igore biamono ko igwa eriogi ya umusike yange nyabumanga antira bo ni matana tegerete na bonte temo tebinga. We appreciate so much for the encouragement na inde ntoko kiri na bari gere na bagende to kwati mere muto koraga igasi tunu bya usi ande nda temo tebino yenere ga siagende te okora na intunto yeroche na ande ntoroche ngane mere memia ngaba muraba itekaro ba sokire ko rusi aba bakunyora usi na batanga nkikerinda akorera usi esingintu nanje gusinja ngiborete ega nsomya kero kende na inchenki kerinda akore so emireme iyo nyangenya ndeta akore emireme mie tuoto komo akerambi yamono and we look forward to meet when so usia ito na omwali pi Mr. Ontiri nkeringa aba usiwa minto bali batotegerete once again de tokoba manyinga lazima toganye serikali echego tokonya inchenaye abantu babere tuisaine torakore keriege ke torakore onye school we ase wasomete primary school wasomete kebate problem ya classroom oragendo otumie chibes cha uniform sini wagache class yakemo ora atakaye miaka yawo yonse so I feeling anto wene tokore gento kiritora nyare okora as individuals na ndibuna tora nyare in every small way nabakonyara twakiniri gusia ito ada izimbi yamono sana tumeshukuru nga mwatoire ribaga twakwande nabaminto mwatotegerere mwato support ya event twabwate. We are so grateful. May God bless you guys and we also support you and we are praying for you. Thank you so much. Mbuyomona bantu baitenseme basugeli batenga na otoramo inwe na twagokire kwiunga mangana buna nagenderete na abokomera ni maitenga mugavana na bantu baito bonzi binyamira mbamanyitenga mangana mbiyale chimisemechi na tingo manyego sageta na rororano ndi lakini rende abantu baitenseme batebinga ntorororo twemshi ngamotole na barabo chinga kiechi
Aya, mbuye mono sana. In fact, abantu mbagotegerete representative ye governor no ara igana gotegerete via mono. Representative woningo go senkeni go sena ningo. Naro tomukuru office ya IC chokoro kwa Eric no ategerete bono kwa nego. Mbuye mono kingi mabate nga bandu kuruchingo ngeji bate birenga mbuye tole na mangana ina maya tubwatera na shitoko nyara elinde to ntareba bate binga mangana bunaya igotogo takatwa yarora buna mwakolirega beka chibija torore ntoko na kore chama chako zijo katwa mana kwatebanga mura akora kinde beka ngo chibija Facebook elinde torore we believe in seeing okorora no kwengenjo. Biyamono, we are doing that immediately. Mbuyamono kingi mo mwancho motagarari olinontiri kurwa shembe abagushi Global Radio chinsha mone chingongo chonzi chenseni go twenge kurwa se chinsha mochiri achenya mirono minto bifon na wego yo minto Eric asomangana manere kingi matwale kwe manya asomoro belio twatika ko batebyo nga tut for our education hackathon kuri chinsha mochiri achia Kenya Zorobi asante sana kurwege asante ziranyangira igo tobwate tebya kingi ben makoro alcohol kuri chinsha mochiri Nairobi asante sana mogaka Nairobi mambo vipi mbuyamono kigima partonio mambia mbuyamono watebanga na wanye kuru katal na babugatire bujana anaigule nga mangana mbiyara asante sana na boyigo minto David Yogenga Joshua kuruchisha mocha West Texas Haroni Ondigi bwakire buja Minnesota na ki asante sana Agnes Nyabeli kuri noe ninchimba kuri bono mambia ngoto maragia South Africa asante sana yerera ko bamone asante sana yerera ko bamone wane feedback ngo ngeko majiko butoka ake na kio kero kene lakini lende tora okay